Velkomin í upptöku fyrir Recode skipununa eða endurflokkuna skipununa. Hún er notuð til þess að endurflokka gildi á breytum því að ástæðan fyrir getur verið margvíslegar. Við viljum fækka gildum til þess að tölfræði aðgerði sem við ætlum að nota passi. Við sjáum það nánar setna hvernig við, af hverju við endurflokkum. Ég ætla að skoða breytuna S71A sem að hljómar hversu ofta á síðustu 12 mánuðum hefur þú farið í sólbað á Íslandi. Þetta er hluti, það er líka spurt að í sólandaferð, erlendis en ekki sólandaferð, í ljósum og svo framið. Svo setna næsta spurning spyrum hvort að við komum að hafi sólbrunnið. Það er í raun og veru regla að áður en við gerum ríkóðum endurflokkum breytu, þá þurfum við að fá tíðnitöflu fyrir breytuna. Og viljandi þá er ég búinn að stilla hérna þannig að við eigum mjög erfitt með að finna 71a. Það sýnir ykkur. Þess vegna förum við í options og við viljum hérna display names. Það verður mikið auðveldara að finna breytuna sem við viljum vegna. Það er raðaðir í töluröð. Það er fyrst bókstafröð og svo tölu. Við erum með S71A hér. Skoðum tíðnitöflu og sjáum að tölugildi 1 er fyrir 1 til 3 skipti, 2 er fyrir 4 til 10 skipti, 3 fyrir 11 til 30 skipti, oftar en 30 skipti er 4 og tölugildi 5 er aldrei. Einhver hluta vegna var það sett aftast en ekki fremst. Þetta 999 er missing, hefur ekki svarað og system missing er yfirleitt slæmt. Við viljum yfirleitt hafa eitthvað tölugildi sem kvitta fyrir þannig að við vitum ekkert af hverju það er 44 sem er system missing. Það er mjög mikilvægt að skoða dreifingu og breytinu áður en fyrir með endurflokkana. Þegar við endurflokkum breytu þá er það regla sem er sjaldan með undantekningar. Við notum alltaf recode into different variable og þegar við erum að recoda eða endurflokka breytu þá notum við einhver eina breytu sem er grunnurinn þannig að við tökum breytu, tölubreytu og breytum henni í nýja sólbað Íslandi hér getum við skrifað nánari útlistun á þessari breytu. Við viljum yfirleitt hafa breytu heiti stutt, label má vera lengra. Þetta er alveg það sama við gerum þegar við erum að búa til sláinn nýja breytur eins og við gerðum verkefni 3. Áður en við höldum lengra þá þurfum við að hérna change sem við erum að raun og vera að segja að gamla breytan S71A verður að nýju breytinu sólbað Íslandi en við þurfum að segja forritinu hvaða breytingar við ætlum að gera. Ég ætla aðeins að færa þetta frá þannig að við sjáum hérna tölugildin hérna bak við. Ef maður sér þetta ekki að skjána þá getur verið gott að skrifa þetta niður af því að maður er mjög fljótur að gleyma þessum. Ég ætla að byrja á aldrei. Ég ætla að gefa því hérna tölugildi 1. Skoðum þetta aftur. Gamla gildið 5, 5 á þessari breytu hérna verður að nýja verður að gildin einum á nýju breytinni. Gamla gildið 1 er 1 til 3 skipti, það verður 2. Gamla gildið 2 verður að 2 líka. 3 verður að tveimur. Við erum alltaf að taka öll
þeir sem hafa einhver tíman farið í sólbað, við ætlum saman að þau gildi í eitt tölugildi. Við erum búin að taka 1, 2, 3 og 5, við máttum ekki segja hvað við gerum við 4. 4 verður 2 líka. Það er svolítið, ef við bökkum aðeins og skoðum hvað við erum að gera, við ætlum að taka þessi hérna 1-3 skipti, 4-10 skipti, 11-30 skipti oftar, sem er tölugildin 1, 2, 3 og 4. Við ætlum að breyta þeim í tölugildi 2 á nýri breytu sem er einhver tíma farið í sólbað, einhver tíma farið í sólbað, og aldrei sem hafði tölugildi 5 fer í tölugildi 1 hefur aldrei farið í sólbað. Þannig eru að breyta röðinu, þannig að lágt gildi á nýri breytu því er lítið eða ekkert sólbað, meðan að hátt gildi hefur einhver tíma farið í sólbað. Allt sem að er vinstra meinum við örina er sem sagt gamla breytan, upprunlega breytan, og allt sem er hægra megin er nýja breytan. Já, þá skulum við, hérna erum við búin að segja að tölugildi 5 á gömlu breytinu verður að tölugildinu einum í nýju breytinu. Þannig þurfa að tilgreina öll gildin, og svo hérna segjum við, oft klárum við all other values sem eru 13, 15, 25, 9, 9, 9 system verða 9, 9, 9. Skulum bara nota 4 nýjur, 3 hefði mögulega dugað, og þeir eru búin að skilgreina öll gömlu, hvað öll gömlu gildin verða í nýju breytinni, þá meðum við ítum continue og ítum ok. Þá kemur svona kvittun, og ef að það er engin vill þá þýðir þetta er virðist verið lægi. Við þurfum að fara hérna í gögnin, nýjar breytur, saman hvort við búum til nýjar breytur compute eða recode, þar koma aftast í gagnaskrána. Við getum tekið svo auka stafina af, þetta er algjört auka, þetta er auka atrið, þetta er var gríðalega mikilvægt í gamla daga þegar gagna geymsla var dýr, og hér verðum við að setja inn labels. Einn stendur fyrir hvað? Nei, hef ekki farið í sólbað á Íslandi síðastliðin 12 mánuði. Og eins og áður, við ítum á add, tveir hérna já, hef farið í sólbað Íslandi, farið að sólbað Íslandi síðastliðin 12 mánuði. Ég veit ekki hvort þetta sjáu hvernig ég gerði þetta, hann ég ætla að gera þetta á gamla móta líka. En þeir sem að gripu aðferðin sem ég notaði, þeir með ég sjálfsagt nota hann áfram. Já, ég hef farið í sólbað á Íslandi einu sinni eða oftar síðustlunum 12 mánuði. Við erum náttúrulega að búa til nýja breytu með því að sameinanum gildi, þannig að það er náttúrulega okkar að búa til texta sem lýsir svarinu vel. Missing, við þurfum að muna eftir því að skilgreina missing. Þar vorum við bara með eitt missing í nýju breytunni, það var 9, 9, 9, 9, 4, 4 og 9. Þetta er algjört aukatri. Nú ætla ég að fá tíðnitöflu áfram fyrir 71 og líka fyrir síðustu nýju breytuna sem heitir Sólbað Íslandi. Við sjáum hérna, það er mjög þægilegt að hafa tölugildin, það er mjög þægilegt að hafa tölugildin með textunum þegar við erum að vinna með breytur. Þá vitum við hvaða tölugildi er í hér og þá getum við notað í recordskipuninni.
og í mörgum öðrum skipinu þá þurfum við þá þurfum að tilgreina hvaða tölugildi við erum að vinna með. Hér sjáum við það eru 1709 sem svöruðu aldrei hérna. Þeir skila sér hér í tölugildi 1 á nýju breytinni. Allir hinir eru samtals eitthvað 3000 og eitthvað 3873. Ef við leggjum saman þessa tölu 1264 plus 1535 plus 818 plus 256 þá eru það 3873. Þessi breyta hér inniheldur meiri upplýsingar, hún inniheldur upplýsingar um fjöldaskipta sem við komum til að hafa farið í sólbað. Þessi dregur það saman í tvö gildi, stundum er það þægilegra í áframhaldandi úrvinnslu. Við þurfum að kunna það vegna þess að oft þurfum við að sameina gildi í færri gildi. Ég bendi ykkur á að fá tíðni töflu fyrir breytuna áður enni farið að ríkotana og tíðni töflu fyrir breytuna eftir að búin að búi til nýja. Það er nánast það er regla að sjá tíðni töflu fyrir og eftir til þess að vita hvað maður ætlar að gera og til þess að sjá hvort að það sem maður gerði tókst. Takk fyrir.